Zell 58, jefangen en Iran. De Jeschicht von Dan Baumann. Daut es framd, säd eent von de Woaka. Ekj stunt eensjemol bie siene Däa un dan hia ekj, daut hee fa ons bäden deed. Hee sajcht, hee deit daut aula ut Leew. Wie weeten nuscht nich von disen Gott von Leew, oba daut hieet sikj rajcht. Een jeweenelja Maun, Dan Baumann, wia orrajcht beschuldicht worden en Iran un en een huach vesechadet Jefenkjnis nenjedonen, beschuldicht een Spionia to sennen, jedreift dootjemoakt to woaren. Dan beläwd Gott siene Leew äwa de Angst. Dise Jeschicht es met Frieheit äwasat ut däm Enjlischen un vetalt von David Borg. Ekj hop, dise Jeschicht woat die Moot moaken un schekj dee wieda no diene Frind un soone, waut doa wudd interessieet sennen to horchen. Väawuat. De Bibel fält mea Helden. Nich soone Helden aus waut en Hollywood wonen. Ons fält Mana un Frues, waut doa nich bloos daut doonen, wäajens see väl doarut kjrieen, oba soone, waut doa waut rom jäwen om aundre. Ons fält Helden, waut doa werkjlich jleewen, daut see kjennen de Welt veendren un nich bloos aun sikj selfst denkjen un äa aunjleewen. Ons fält Helden, waut doa ne Iedee han un jleewen, daut see daut uk kjennen, de Welt veendren, un dan daut uk doonen. Dise Helden han een Dinkj, wua see aun denkjen, waut an dan moakt, doaropp waut to doonen. Dee han, waut de Bibel sajcht, een feinet Uag, ooda de Gloowen, waut to Jehuarsaum brinjt. Ons fälen uk werkjliche Helden, nich soone, waut doa een Dinkj sajen un een aundret Dinkj doonen. Een Held to sennen es nich onbedinjt perfekt to sennen, oba to aule Tiet reed. Reed opptostonen, wan daut fält, reed fa dän Frint to stoawen, wan dee en Jefoa es, plazlich reed fa een Frint doa to sennen, wan daut fält, un reed, eenem siene Schwakheiten tootostonen. Dan Baumann wia soon Maun aus daut. Hee wia werkjlich nich plietsch un eensjemol uk angst, oba emma dreemd hee äwa de Dinja, waut doa wichtich wieren. Dan nemt daut nich bloos soo aun, aus daut es. Un mie freit daut. Hee läft een Läwen von Dreem. Hee es voll von ne driewende Iedee un es oppmoakjsom. Hee wudd kjennen met Paulus toop sajen: Dit eene Dinkj, daut doo ekj. Dan es nich perfekt, oba hee wudd de ieeschta sennen, daut tootostonen. Waut ekj jleich von Dan es, daut hee prooft emma wada. Wan hee uk Angst haft un foaken äwakomen es, soo aus een jeweenelja Mensch, prooft hee doch emma wada opp daut Pieet nopp un wada un wada proowen. En dit Buak kjikj ekj too, woo Dan derch siene Jefangenschoft Erfoarunk jinkj. Ekj sach am gaunz von dicht bie un perseenlich. Ekj sach siene Angst un siene Weedoag. Oba ekj sach uk, daut hee selfst nich mol wist, woo väl hee sien Frint räakjend. Dolla aus de Angst, waut hee haud. Ekj sach, woo Dan Baumann opp de Proow jestalt wort un hee daut muak. Ekj wudd besondasch Moot toospräakjen, daut Elren, Grootelren, Jugendpastoren un Kjinja dit Buak läsen wudden. Noch väl bäta, läs daut met dee toop. Vetalt doaräwa, waut Dan aules lieed un de Dreem, waut hee dreemd. Denkj doaraun, daut aules, waut daut brukt, es eena, waut doa jleeft un opp sien Gloowen waut deit. De Iedee, daut de Woarheit kaun de Welt veendren.